àṣírí lélẹ́yìí kì í ṣoògùn wọ́n tó bá ti rí pé o ti bá ọ̀rọ̀ ẹ̀dóríta kò yẹ mọ́ ó ti ìlú kò dùn ó fa awẹ́ òtó tàbí abo ṣàdúrà gan ò rí gbígbà àdúrà abo ló gbogbo ẹ̀ lọ́tún ló sì bá pàbó ló ń já sí bá mi kọjá sọ́jà lọ bá mi wá irú woro kí ni mo pè irú woro bí ó ní 200 naira tàbí ó ní 500 bá rúra rẹ bá ṣe ká sí ni kó o ṣe rà ó ti rà káre kọjá sí ọ̀dọ̀ tó máa ń ta òfu lójú kí ni mo pè èkuru tí ò láta tí ò lépo tí ò níyọ̀ bá mi ra bíi 3 tàbí 7 mẹ́ta ti tó bóyá o fẹ́ bẹ̀rẹ̀ 3 tó bá ti dínú ilé bá mi gbé sínú ilé kó bá mi bó ewé kò lára ẹ̀ kó sínú àwọ̀ funfun kan kó bá mi ṣàdúrà sí dáadáa tẹ́ ìwé yẹn sílẹ̀ o ṣùgbọ́n kó sínú àwọ̀ funfun kan kó bá mi ṣàdúrà sí dáadáa kó wá mú irú yìí kó bá mi fọmọ dáadáa kó wà níwò ọmọlúwàbí kó ṣàdúrà sí dá padà sínú ewé yìí gbé lọ síta gbangba tàbí níwèé ẹ̀ kó lọ gbé sí lálẹ́ yẹn tọrọ nǹkan kan sí mo purọ́ fún ẹni wọ́n járọ̀ yẹn náà bẹ́ẹ̀ ni àṣírí lélẹ́yìí kì í ṣoògùn àṣírí sì lọ bá oògùn àfin lóògùn ilé àṣírí ni gbìyànjú ọ̀nà á ṣe fún ẹ nọ́mbà mi yàtọ̀ 08056762837 wọ́n mọ débọ̀ tí ò bá ọpẹ́ ìwọ lọ ṣé wò kó o bí o máa gbowó tàbí ò ní gbowó business matter náà di fún ṣiṣẹ́ bí 3 tàbí 7 lọ́sẹ̀ẹ̀sẹ̀ léra wọn kó wá òbí ọ̀rọ̀ ẹ máa lójútùú tàbí ò ní lójútùú kúrí bánú tá a máa fi ń túra lẹ̀ ní òde wọn àgbàlagbà ni try ẹ̀ kó dúpẹ́ fún mi kó dúpẹ́ fọlọ́run tó déwé àtẹ̀gbò kó dúpẹ́ fún àwọn àgbààgbà ò ní tán lórílẹ̀ o àmì àṣẹ eré o.